Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bârâmma kabhârrâ bâ'na kabbhi soleh-soleha kellas tello'? Malar moghâ padhâ'â sehat kabbhi, yâ, saèngghâna bisa noro' pangajhârân apa'a bhâi kalabân lancar. Satèya bhâsa Madhurâ Ustadzah bhâdhi ajhârbâ'âghi nyangghemmè bâcaan puisi sè bâdâ è halaman 62. Ustadzah satèya atanya'a, sapa sè pernah ngèdingngaghi kancana maca puisi? Otabâ sabellunna PJJ, è bâkto na'-kana' kabbhi ghi' maso' asakola, pastè pernah ngèdingngaghi kancana maca puisi, yâ? Enjâ' jârèya adi' kellas otabâ kaka' kellassa. Nah, mon kancana maca puisi èdingngaghi patètè, ollè ngartè ka pessenna. Talèktèghi pajhârna' pamacana, ongghâ toronna oca', sowarana, èjhâ'ânna, bân tandhâ bâcana. Jadi, kalau teman kalian membaca puisi, dengarkan dengan baik agar kalian tahu apa pesan yang disampaikan oleh temannya. Dan juga, selain menyimak puisi yang teman kalian baca, dengarkan juga naik turunnya kalimat, suaranya temannya, dan juga ejaan cara membaca puisi temannya. Jangan lupa juga tanda bacaan di setiap kata yang dibaca oleh temannya. Mon la marè maca, pas berri' sangghemman è antarana iyâ arèya. Jadi, kalian bisa memberikan komentar, ya. Sè nomer sèttong, mon pamacana bhâghus, berri' okara pangalem. Kalau di bahasa Indonesia itu adalah pujian. Contona, pamacana puisi cè' leburrâ, ongghâ toronna teppa', sowarana ranyèng, kongsè èdinganna nyarepsep ka bun-embunan. Jadi, itu adalah salah satu contoh okara pangalem. Bân sè nomer duwâ', mon pamacana jhubâ' berri' okara panyalè. Contona, mon pamacana teppa', sakèng tandhâ bâca'anna èlabâs kantos èssèna ta' amaksod. Jadi, itu adalah salah satu contoh okara panyalè. Kodhu èkataowè, mon aberri' okara pangalem otabâ okara panyalè ngangghuy bhâsa alos sè ta' mapeggella ka sè maca. Dhâddhi, jhâ' pèra' aberri' sangghemman malolo, bi-lebbi kodhu aberri' pètodhu nyoprè pamacana lebbi bhâghus. Nah, jadi, kalau kita ingin memberikan komentar kepada teman kita yang membaca puisi, kita harus menggunakan bahasa yang halus, bahasa yang baik, agar tidak menyakiti teman kita yang membaca puisi. Jadi, menggunakan bahasa yang halus yang sekiranya tidak membuat teman kita itu merasa kesal atau down. Nah, selain memberikan komentar, kalian juga harus memberikan arahan atau saran agar teman kalian yang membaca puisi menjadi paham apa kesalahannya dan juga memperbaiki cara membaca puisi yang baik. La, jârèya carana nyangghemmè bâca'an puisi. Bârâmma na'-kana', apa la bâ'na ngartè kabbhi? Mon bâdâ sè ta' ngartè, bisa atanya è kolom komentar ka Ustadzah, yâ. Ghân kadhiyâ bhâi pangajhârân bhâsa Madhurâ, malar moghâ bâ'na ngartè, yâ, Na', yâ. Amin. Ustadzah totop pangajhârân arè satèya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.